Pernah ngerasa tenggorokan gatal dan batuk-batuk tiap bangun pagi? Itu bisa jadi karena udara malam yang dingin bikin saluran pernapasan kamu kering dan rentan iritasi. Apalagi kalau kamu tidur dengan kipas atau AC langsung ke wajah. Biar pagi hari tetap nyaman, kamu bisa bantu jaga tenggorokan dengan konsumsi madu gurafit sebelum tidur. Bantu redakan batuk dan bikin tenggorokan lebih lega saat bangun pagi. Bisa kamu dapatkan di apotik, toko obat, dan toko kesehatan terdekat. Yuk, cobain sekarang.